la première ride. Quand le gentilhomme d'en haut eut tiré de l'affreux chaos, cet autre chaos qu'est le monde, d'un seul clignement de ses yeux, le soleil, la terre, les cieux, et l'homme brun, la femme blonde, quant à cette création, il lui donnait le coup de fion. Ne reste plus qu'à la défaire, dit-il, par le néant, mon père. Ainsi donc les fleurs fleuriront au printemps et se faneront en automne, sans cause aucune. Les soleils deviendront des lunes, les saisons viendront, s'en iront, à propos de rien, pour des prunes. Toi-même, misérable Adam, tu perdras ton cheveu, ta dent. Pour Ève, il en dira de même. Telle est ma volonté suprême. Là-dessus, l'excellent bon Dieu rentra dans son propre milieu, et tout se passa de la sorte qu'il l'avait dit. On s'en rapporte. Or, un jour qu'il déambulait, dorlotant ne sait quel rêve, il rencontra notre mère Ève, qui sanglotait, se désolait, au bord d'une claire fontaine. Ève, dis-moi quelle est ta peine. Adam t'a-t-il fait du chagrin? Elle dit, ô mon souverain, non, non, Adam est un brave homme, qui m'aime. Mais regarde comme je deviens laide. Quel affront! Vois cette ride sur mon front. Qu'est-ce que cela signifie? L'aurai-je donc toute ma vie? Bah, mon enfant, cela n'est rien. Il en viendra d'autres. Combien? Plus tard, quand tu seras moins nu. D'ailleurs, je t'avais prévenu. L'homme et la femme vieilliront, avais-je dit, et sur leur front, les rides se multiplieront. Tu n'y saurais couper, ma vieille, argile idéal, aux merveilles. Dure est ma loi, mais c'est ma loi. Et que me fait à moi ta loi? Lui répondit la pauvre femme, je la trouve stupide, infâme. Vieillir tant que tu voudras, mais ce que je n'admettrai jamais, c'est d'être ainsi défiguré. Jamais, entends-tu bien? Jamais. Pourquoi rendre-le ce concret? Le Seigneur trouva superflu d'insister et dit, l'enturlu. Et voilà des siècles en somme, que les filles d'Ève sont comme leur mère, et ne sauraient d'abord se faire à la navrante idée de venir toute ridée. Et je ne leur donne pas tort.